Ha? Yung kalaro. Si Mano ata nga yung kalaro. Manong! Huwag nandiyan dyan. Sige nga! Ballroom kayo! Mag-ballroom kayo! Sige nga! 1, 2, 3, go! Sige Si Maya. Sige nga! Maya, hindi ko pala yun eh. Oo. Si Sticky. Wala na sila doon. Ay, pwede i-reset lang yun eh. Pinipicturean mo ako? Oo. Why are you staring at me? Mag-English ka nga! Mag-English ka pa! Bakit kaaway mo? Kaaway mo. Why are you staring at me? I'm laughing at me. Ay, mag-drama ka nga! Mag-drama. Manalag. Go. You know me? You are lucky me. Yung excited star? Yung extemporaneous mo. Yung high school. Lali. Go! What? A mega star? Do you know what you're talking about? Lumalapit ka! Ako na ang lumalapit sa'yo! Yung ala, Mood. Yung cellphone ko itawag mo. Ano naman, Limot. Limot. Limot ka na natin. Limot ka na namin.